Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn ban bandum? Peue haba ureuëng droeneuh ban bandum? Sehat geubri lé Allah. Seumoga beusehat-sehat sabe, beulam lindong Allah, beuseulamat iman, beupanyang umu, beumudah raseuki geubri lé Allah ban bandum keu syedara lôn ban bandum. Jadi lam video nyoe lôn peusampoe dan na lôn deungoe kombatan-kombatan GAM dan panglima-panglima GAM nyang geularang han geubi kibarkan beundera buleuen bintang. Ka nyoe, na lôn kalon, na Panglima Aceh Timu, dan na Panglima Aceh Barat, dan Panglima Aceh Utara. Na lôn kalon video nyan, jadi dalam video nyoe lôn teumanyong bacut pakon sampoe panglima-panglima kombatan geularang mengibarkan beundera buleuen bintang. Jadi pakon? Seudangkan watée masa dalam damé MoU nyan, beundera buleuen bintang nyan ka disahkan untuk jeuet takibarkan lé geutanyoe bansa Aceh. Jadi pakon kombatan-kombatan haram jadah jinoe ka dilarang untuk tidak mengibarkan beundera buleuen bintang? Nyoe nyang peureulée tateumanyong bak kombatan-kombatan nyang ka utak dhoe nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah. Jadi pakon geularang beundera buleuen bintang han geubi kibarkan? Seudangkan dalam damé MoU nyan ka disahkan beundera buleuen bintang. Jadi pakon di saat dalam buleuen Desember tanggai 4 han jeuet kibarkan beundera buleuen bintang? Jadi pakon nyang peureulée tateumanyong? Peue jeuet? Dan ubena panglima-panglima GAM tidak menyetujui. Peu kheueh yo keu Dandim, peu kheueh yo keu Kodim? Ataupun peu kheueh ka disalurkan péng lé peunjajah beurhala untuk berdiam diri, tôb mulot, tôb babah, untuk tidak mengibarkan bendera buleuen bintang? Jadi nyoe nyang peureulée tateumanyong. Sangat that kureueng aja memang ubena panglima-panglima nyang ka jeuet keu bui, jai that ka meukureueng aja. Pakon? Pakon sampoe geularang beundera buleuen bintang nyan han geubi kibarkan nibak tanggai 4 Desember? Pakon? Nyoe peureulée tateumanyong, jai that ka panglima haram jadah nyang meungaku-meungaku droe panglima. Panglima ka abéh jeuet keu bui dum. Panglima PA ka abéh jeuet keu bui dum. Ka abéh jeuet keu bui, ka abéh lalée. Ka abéh lalée peureute antek-antek nyang ka jeuet keu Yahudi dalam bingkai NKRI. Jadi, dilarang bak masyarakat Aceh untuk tidak mengibarkan bendera buleuen bintang. Sangat sadis memang, sangat kureueng aja memang peureute partai PA kafé Syiah laknatillah nyan, sangat that kureueng aja. Biet-biet kureueng aja awaknyan, leubeh bajeueng awaknyan daripada kafé laknatillah. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh bacut syedara lôn. Sangat that kureueng aja. Sangat that-that kureueng aja memang seulama damé MoU laknatillah nyan hana peunah dipapah bansa Aceh lôn. Sabe-sabe bansa Aceh lôn diteukan lé peureute bijéh-bijéh pang tibang peungkhianat dalam partai PA nyan, KPA ataupun PA. Hah? Nyan KPA nyan nakeuh Komite Peualéh Aceh. Nyan KPA, peureute bijéh-bijéh peungkhianat. Hah? Ramé that peureute bijéh-bijéh peungkhianat laknatillah nyang dalam PA, peureute ka jeuet keu asée sarong jaroe gaki peunjajah Jawa Ibu Pertiwi. Hah? Sangat that meukureueng aja memang ubena awak partai maupun panglima PA maupun partai-partai laén. Sangat that kureueng aja memang sampoe dilarang beundera buleuen bintang nyan han dibi kibarkan di nanggroe Aceh. Seudangkan beundera peujuangan Aceh nyan ka disahkan dalam damé MoU untuk takibarkan beundera nyan. Jadi pakon di saat nibak tanggai 4 Desember dilarang lé peureute antek-antek nyang ka jeuet keu Yahudi beurhala nyan, pakon? Hah? Peue ka meumada untuk menikmati damé MoU nyan lé peureute awak kah hai bijéh pang tibang nyang ka jeuet keu bui seugot dum? Hah? Peue ié boh Aceh, peue kon awak kah? Ci ka jaweueb tiat. Ho ka peureute-peureute pang tibang aneuëk bajeueng dum, nyang ka jeuet keu bui, nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah. Ka jaweueb video nyoe hai aneuëk bajeueng saboh peureute asée-asée PA. Asée-asée parlok, jaweueb saboh video keu lôn. Pakon kureueng aja keu that-that aneuëk bajeueng, karab 15 thon damé MoU hana peunah ka peuseunang bansa Aceh lôn hai aneuëk bajeueng keuloh. Ka peuseunang keu ma droe keuh, keu yah droe keuh. Keu pruet inong droe kheueh kapeuseunang hai aneuëk bajeueng keuloh. Hah? Meunan cit, watée troh dana, dana saboh-saboh desa 1 million. 1 million saboh desa. Di setiap saboh-saboh desa, 1 million. Tapi pakon dalam dana nyan dikoh lom? Dikoh lom keu pajak lé aneuëk bajeueng nyan pakon? Nyoe lôn teumanyong bacut. Pakon? Pakon sangat that meunjajah ateueh bansa Aceh lôn awak kah awak piah? Peue ka meumada meunikmati damé MoU nyan? Ka meumada lieh leubo Ibu Pertiwi sabe peue keuh binatang? Ho ka bijéh-bijéh Yahudi nyang ka dalam PA nyan? Lôn peukafé awak kah peureté kafé Syiah laknatillah keuh dum hai ié kréh baneng keuloh. Ié kréh baneng dalam PA nyang peureté kafé Syiah laknatillah ramé that. Jai that-that kafé Syiah dalam PA nyan. Cuma hana jimeungaku droe lom. Jai that-that. Nyang ka jipeusesat bansa Aceh lôn beuék jipeutanggong jaweueb lé peureté antek-antek peungkhianat dalam KPA maupun PA. Cukôp brat meukureueng aja memang peureté awak kah binatang paléh. Cukôp brat. Göt that teuga ka seumah burông tujoh ibu pertiwi, ya. Meunyoe barokon ka peuhareuem nyang pap ma keu ka peuhareuem bendera. Bendera mirah putéh nyan soe nyang hormat. Tapi jinoe pakon awak kah lam pap ma keu aneuëk bajeueng? Hah? Bendera nyan ka hormat. Pakon awak kah nyang pap ma keu aneuëk bajeueng bijéh PKI? Bijéh peungkhianat, ié boh pang tibang awak kah dum dalam PA. Pakon jinoe ka hormat nyan? Meunyoe barokon ka peuhareuem lam pap ma keu watée lam peujuangan Aceh Merdeka. Ka peuhareuem soe nyang tabek bendera mirah putéh, tapi seulama damé MoU nyan, lam pap ma keuh ban-bandum peureté asée PA laknatillah nyang kafé mijakrong, kafé Syiah laknatillah, ka kameusaboh droe keu lam pap ma keuh. Hah? Meu'ah gasa lôn peugah haba, kareuna hana peureulée lôn peugah haba leumbut deungon bijéh-bijéh pang tibang peungkhianat bansa Aceh lôn. Hana peureulée lôn peugah haba leumbut. Nyang peureulée lôn leumbutkan diri deungon ureuëng malém, deungon ureuëng saleh. Ngon bijéh-bijéh peungkhianat nyan hana peureulée lôn beuleumbut diri. Lam pap ma keuh aneuëk bajeueng PA laknatillah keuloh. Göt that teuga ka teumipée bansa lôn hana seb-seb nyang pap ma keuh ka peukaya keu pruet ma keuh mantong hana ka singke keu bansa Aceh lôn. Peue ka peuke nanggroe Aceh nyan nanggroe ma awak kah peue? Hah? Nanggroe ma awak kah? Nanggroe awak partai nyan peue? Hah? Peue nanggroe awak PA KPA? Ci kapeugah siat. Bék kapeugét ma keuh bék kameucuca di nanggroe Aceh lôn, nyan nanggroe Seuramoe Makkah, tanoh aulia. Pakon jinoe ka kameusaboh droe keuh deungon peunjajah lom aneuëk bajeueng? Pakon? Ci tulông jaweueb siat. Bék kureueng that aja buet keuh hai binatang paléh keuloh, bék kajak ba kabih haba mamèh keu bansa Aceh lôn. Peurbuatan nyang ka lheueh kapeubuet hai binatang kalaksanakan. Kalaksanakan bék kameumada kajak bih haba mamèh hai binatang paléh keuloh. Peureté antek-antek pang tibang peureté bijéh Yahudi keuh dum. Peureté kafé Syiah laknatillah. Deumi Allah lôn, lôn peugah nyoe beuh, dalam KPA nyan ramé that kafé Syiah. Jai that-that kafé Syiah dalam PA nyan. Nyan dalam PA nyan leumpah ramé kafé Syiah nyang dikeuneuk peuseusat bansa Aceh. Deumi Allah lôn peugah nyoe hana lôn meudusta syedara meutuwah. Jadi lôn harapkan keupada bansa Aceh lôn, meunyoe hana neulawan peureté PA nyan, saboh masa generasi Aceh akan hanco. Hanco generasi Aceh. Nyang phon dalang that-that dalang peumbunoh bansa Aceh na kheueh si Malik Mahmud. Nyan si Malik Mahmud ngon Zakaria Saman nyan, nyan dalang paleng rayeuk. Hah? Na neuturi si tuha peuet? Na neuturi si tuha peuet? Peue na peureulée lôn seubut nan? Hah? Mungken ureuëng droeneueh neuteupeue soe si tuha peuet nyang poh bansa Aceh seulama nyoe, nyang khianat peujuangan Aceh meurdehka seulama nyoe. Nyan keuh peureté bijéh-bijéh Yahudi nyang kana dalam PA nyan, nyan keuh peureté awaknyan nyan. Meu'ah gasa lôn peugah syedara meutuwah, hana peureulée lôn jak meuleumbuet diri deungon peureté asée-asée nyang ka teurimong damé, nyang ka meunikmati damé MoU nyan dalam sarong jaroe gaki peunjajah. Hana peureulée lôn jak meuleumbuet diri. Nyang peureulée lôn meuleumbuet diri deungon ureuëng saleh, deungon ureuëng malém nyang peureulée lôn meuleumbuet diri. Kareuna awaknyan nyan peureté bijéh-bijéh peungkhianat pang tibang nyan ka jeuet tasamak seubeutôi jih. Meunyoe dalam huköm, awaknyan ka jeuet tapoh maté banmandum. Ubena awak PA nyan, awak calék nyan ka jeuet tapoh maté nyang seubeutôi jih. Meunyoe dalam huköm. Kareuna pakon lôn peugah, nyawöng bansa Aceh nyang ka reulée, nyang ka dijajah, nyang ka dipoh, bansa lôn beuék jipeutanggong jaweueb. Kon meumada jak cok damé, meunikmati damé nyan MoU nyan kon. Tapi, laksanakan damé MoU nyan bék that kapap ma keu dalam kantô, na geudeungoe? Na geudeungoe? Ho ka panglima-panglima nyang larang han bi pék, han bi kibarkan bendera buleuen bintang. Bahkan na nyang peugah lom nyang pap ma geuh, kita nikmati aja damé nyoe, nikmati peureuté awak kah hai aneuk bajeueng keuh dum. Peureuté awak kah dum nyang ka nikmati keuseunangan dalam damé MoU nyan awak kah. Peureuté asèe-asèe PA dum. Hah? Nyang keu peureuté awak kah nyang nikmati, kon bansa Aceh lôn, kon rakyat Aceh lôn kon nyang nikmati. Rakyat Aceh lôn, bansa Aceh lôn ka peuseungsara sabe keuhai binatang paléh keuloh. Sabe-sabe dalam ka peuseungsara bansa Aceh lôn hai binatang paléh keuloh. Hana ka sadari droe keuh hai binatang paléh keuloh. Hana ka sadari droe keuh hai paléh, hai haram jadah PA. Hana ka sadari droe keuh. Nyan ban ka kailanya bansa lôn, nyan ban ka kateukan bansa Aceh lôn, keuhidupan bansa Aceh lôn, namun hana. Hana até keuh lé. Hana até keuh lé untuk kabimbing bansa Aceh lôn beuseujahteura. Hana até keuh lé untuk kabi jalan beuna keureuja keu bansa Aceh lôn. Peue cit kapap ma keu lam kantô sinan? Hah? Maupun lam kantô DPR, lam nyoe, lam jéh, keupeue cit kapap ma keuh sinan lam kantô nyan? Hah? Pakon meurajalela keu that buet keuh, manök bajeueng keu that-that, ngon buet Yahudi leubeh paléh awak kah lom hai binatang. Maka lôn peukafé peureuté asèe-asèe PA nyan, lôn peukafé, wallahi biidznillah lôn peugah nyoe. Nyan awaknyan memang sarong jaroe gaki peunjajah nyang ka meulupakan darah syuhada bansa Aceh lôn, nyang keu peureuté antek-antek pang tibang bijéh peungkhianat nyang na dalam parlok maupun calék. Nyan awaknyan saban mandum nyan peureuté burông tujoh, peureuté lieh lubok ibu pertiwi nyan awaknyan banmandum. Maka meulupakan damé MoU, meulupakan keuseujahteuraan bansa Aceh lôn. Jadi peue kapeugöt ma keu dalam kantô nyan? Hah? Nyan damé MoU 17, 70, 30 nyan pakon han kabloe seunjata nyang 70%? Peue kamu weuek-weuek keu samé-samé keu mama keu dum keu peue? Hah? 70% meunyoe kabloe seunjata nyang pap ma keu Indonesia nyan ék teulawan balek hai aneuk bajeueng keuloh. Bèk kamu poya-poya ngon péng darah syuhada, ngon péng aneuk yatim, péng duafa, kaum duafa dum hai aneuk bajeueng. Kacok kabloe seunjata meunyoe hana kabi keu bansa keuh. Bèk kapap ma keu lam kantô hai aneuk bajeueng keuloh, peureuté awak kah. Meunan cit si asèe brewok aneuk bajeueng nyan nan, asèe seuneudon nyan, soe nan nan, si Muzakir, kon si Muzakir Manaf, si Syahril. Nyan si Syahril bajeueng nyan, nyan jih sipir moto jih. Sipir lori hantu di Malaysia binatang nyan. Bèk dijak peugah-peugah droe jih nyan pilot. Peue pilot, pilot pukoi ma di pilot. Nyang keu jih jén nyang paleng rayeuk jinoe. Nyan panglima nyang ka neurangkul. Nyang ka neurangkul lé ureueng droeneuh nyan. Hah? Nyan jén paleng rayeuk di Seuneudon. Nyan jih Iblih. Kon ureueng Islam jih, kafé Syiah laknatillah jih. Maka dipeukong, dipeugah haba, dipeupeue sapeue lam pap ma watèe barosa, meunyoe meunang Jokowi dipeugah diék lom u gunong. Toh bukti ék u gunong? Hah? Toh bukti dipeuék referendum? Dipeupeue sapeue dipeugah haba, peureuté antek-antek bijéh pang tibang meunan disuak isak péng lam babah lam pap ma tuwoe banmandum. Banmandum tuwoe. Banmandum meulupakan seujarah peujuangan Aceh. Peureuté bijéh-bijéh Yahudi keuh dum hai binatang keuloh. Kafé awak kah, awak kah peureuté dalam PA nyang peureuté kafé, kafé mi jakrong. Asèe Syiah dum ramé that. Lôn peukafé awak kah, lôn nyang peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala peue nyang lôn peugah nyoe. Kafé awak kah, kon umat Islam. Meunyoe kah awak kah hai binatang paléh keuloh ka meurasa droe keu umat Islam, ka bimbing bansa Aceh lôn. Bèk meumada ka kalon siblah mata bansa Aceh lôn. Sangat seungsara bansa Aceh lôn hai aneuk bajeueng keuloh buet awak kah. Meunyoe barokon dijajah lé Jawa beurhala nyan 30%, tapi seulama damé MoU nyan, hah? 85% meutamah lom ka jajah lé awak kah. Cuma haba-haba maméh sabe kabi keu bansa Aceh lôn. Hah? Sabe-sabe haba maméh. Haba maméh hana tuwoe. Bèk kapeugöt droe keuh lagèe bui hai peureuté asèe PA keuloh. Meunan cit panglima, panglima wilayah, panglima nyoe, panglima jéh, bèk kapeugah ma-ma keu yah-yah keuh. Na kadeungoe? Hah? Nyang peuseulamat bansa Aceh, nyang peuseulamat awak kah keuh hai binatang keuloh, teumasok si Muzakir Manaf asèe nyan, si Syahril, hah? Si Syahril bin Fir'aun nyan, teumasok jih nyang peuseulamat, jih nyang geupeuseulamat lé bansa Aceh cit. Tapi toh nyang ka digaséh, nyang ka disayang keu bansa Aceh lôn. Meunyoe hana bansa Aceh, bansa Aceh nyang peuseulamat ié kréh nyan na, ka jameun dika waba kireuh binatang nyan. Ka jameun dika waba kireuh. Peue dipeugét mai lam kantô sinan? Kantô-kantô Iblih ka peudong, Hermes. Peue kantô-kantô teumpat meulonte sinan? Soe si Malek Mahmud nyan? Si Malek Mahmud nyan raja buntut. Raja buntut jih, demi Allah lôn peugah jih, awak meu'en buntut jih di Sweden. Cukôp teuga dimeu'en buntut, bahkan na pernah dijak u Penang keudeh, u Malaysia keudeh, u Genting Highland. Hah? Dijak meu'en judi keudroe binatang nyan na. Jak meupoya-poya keudroe deungon péng bansa Aceh. Raja buntut jih nyan. Nyan si Malek Mahmud, si Malek Mahmud aneuk bajeueng nyan, kafé laknatillah nyan, ha? Hah? Raja buntut jih. Bèk neupiké lé droeneuh peue, meunan cit si Zakaria Zaman. Nyan Zakaria Zaman nyan awak jieb darah bansa Aceh cit nyan binatang nyan na. Meunan cit Doktor Husaini. Padahai lagèe Doktor Husaini gobnyan na hak padahai. Gobnyan na lam catatan Teungku Hasan Muhammad di Tiro sibagoe wali. Sibagoe wali, tapi pakon sampoe? Hah? Pakon sampoe geujak peuék si Malek Mahmud haram jadah nyan keu wali nanggroe? Hah? Si Malek Mahmud haram jadah nyan hana lam catatan Teungku Hasan Muhammad di Tiro jih keu sibagoe wali neugara, hana. Lôn teupeue banmandum, hana peue dijak peungak, hana peue dijak peungiek-ngiek, jak peubangai droe ureueng droeneuh bansa Aceh. Kureueng that aja ka memang awak peureute lam partai PA nyan. Ubena bansa Aceh nyang tokoh-tokoh nyang carông awaknyan poh. Awaknyan poh, kareuna keuneuk reubut kuasa lé peureute bijèh-bijèh pang tibang nyan, maka dipoh tokoh-tokoh Aceh nyang jenius. Hah? Maka ditudoh MP. Ditudoh MP, ditudoh MB lé peureute awaknyan. Na neuteupeue MP, na neuteupeue MB lé ureueng droeneuh? Hah? Na neuteupeue? Bèk sampoe keunong peungeuet teuh, sabe-sabe geutanyoe dipeungeuet, nyang peungeuet bansa Aceh jinoe nyang peureute antek-antek pang tibang nyan, hai syedara meutuwah. Jadi meunyoe ureueng droeneuh neuberdiam diri, berarti hana lôn teungoh peugah berarti. Hana lôn teungoh peugah, nyan ban neuka dikhianat, nyan ban neuka ka disakiti ureueng droeneuh lé peureute partai bijèh pang tibang PA nyan. Hah? Mantong neuberdiam diri, han keujeuet beudôh. Pakon yo neuh? Peue yo neuh keu Allah, peue yo neuh keu awaknyan? Cit lôn peugah siat. Hah? Meunyoe yo neuh keu Allah, jadi laksanakan, cok, reupah, poh maté peureute awak sie-sie PA nyan meutot kantô-kantô keudeh. Wajéb neutot, wajéb neupoh awaknyan banmandum. Kareuna pakon? Nyang peuseulamat awaknyan nakeuh bansa Aceh, rakyat Aceh. Meunyoe hana ureueng droeneuh hai bansa mulia, hai bansa Aceh lôn nyang peuseulamat awaknyan, maka awaknyan ka waba kireuh di banmandum. Nah, ka waba kireuh di banmandum buet sipa-i Jawa nyan. Tapi hana disadari di saat peurdamaian nyan mandum meulupakan keu ureueng droeneuh syedara meutuwah. Nah, mandum meulupakan, awaknyan peureute ka dinikmati damé MoU nyan dalam jaroe, dalam sarong jaroe peunjajah Ibu Pertiwi, ya. Maka ka dinikmati awaknyan, dimeuweuek-weuek péng samé keu mama, samé keu yah-yah, keu adoe ngon keu aduen di. Hah? Keu ureueng droeneuh hana jiseumiké. Hana jiseumiké syedara meutuwah. Nyang seutôi jih nyang 70-30, hah? Ka jeuet cit 70-30, nyang 70-30 nyan cit rangkul bloe seunjata. Bloe seunjata, bloe alat prang, nak tamuprang balek. Han tareubot keu Aceh, Aceh meurdehka peue han. Nyoe 70 nyang dijok lé sipa-i Jawa nyang breuet ma keuh ka meuweuek-weuek sabe keudroe-droe keu kon ka bloe seunjata. Ci bloe seunjata. Ubena ék talungkop nyang peureute sipa-i Jawa nyan. Geutanyoe ureueng peutamong Islam phon di Aceh nyan beuh. Tanyoe darah peujuang. Beuh. Tanyoe bansa Aceh, darah pahlawan. Jadi meunyoe tanikmati deungon damé MoU nyan, ka keuh dipasoe ié teuh sabe lam punggong bansa Aceh, generasi Aceh dipeuhanco laju, dipeurusak laju deungon akidah-akidah keusesatan lé awaknyan. Jadi watée lôn peugah lagée nyan, watée lôn meupép-pép, watée lôn teumeunak. Hah? Neupeugah lôn teuga teumeunak. Lôn mengaku lôn teuga teumeunak, tapi lôn hana peureulée lôn jak teunak, lôn jak hujah ureueng-ureueng malém. Nyang peureulée lôn gaséh ngon sayang keu ureueng malém ngon ureueng soleh. Nyang peureute bijéh-bijéh pang tibang nyang peungkhianat bansa Aceh lôn nyan hana peureulée lôn meuleumbut diri, hanjeuet lôn meuleumbut diri. Hareuem bagi lôn, lôn meuleumbut diri. Hareuem lôn meuleumbut diri deungon bijéh-bijéh pang tibang Yahudi PA nyan. Meuah lôn peugah nyoe, hana peureulée lôn jak meuleumbut diri deungon awaknyan. Hah? Hana peureulée syedara meutuwah. Kareuna awaknyan keunyataan peungkhianat. Dikhianat bansa. Dikhianat bansa Aceh lôn. Nyang ka dipoh, nyang ka reulée darah nyawöng bansa Aceh lôn mandum ka dilupakan, awaknyan ka meunikmati damé MoU Helsinki laknatillah. Jadi ureueng droeneuh syedara meutuwah, meunyoe hana neubeudôh, meunyoe hana neupeubibeuh bansa neuh keulai, neubeudôh neurangkul keulai balek, jadi bék neujak harab keumeurdekaan nyan akan ék teureubot. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak ureueng droeneuh syedara meutuwah. Teurimong gaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seunyum lé tigo.